te dolongle ma non-tribals atum. Pulote constitution along kopilo toklo ke di. Constitution along ateng te Sixth Schedule along mate Sixth Schedule areas along ta non-tribals atum ta dolong pusi ketok do. Article 19(1)(e). I repeat, Article 19(1)(e) haladak ekdom clearly ketok do je Indian citizens atum ke they can settle, they can reside in any parts of Indian territory. Indian territory, Indian along, India along nahok ta latum dolong pu ketok do. Sixth Schedule along punon mate along aprek he, normal along aprek prek nahok states along, nahok union territories punon, nahok district, states, nahok ta dolong pusi constitution along ketok do. As per the constitution along than ke la fundamental rights along ta ketok do. Lasi Constitution of India ahin pen abang ke Sixth Schedule area along ke dolongle pu lason ketok do. Yes, obviously Sixth Schedule areas aphan Article 244(2) along certain powers kipipon do. La Assam along det de Sixth Schedule areas ke. Ahok pen abang ke inut content creator aphan abang ke lam kevoidun, dia sime lasi non neli kevoi abang ke lake jongjong komatne aphan kevoi pu kalilo. Sitame lake kachini nangji aphansi neli ningjedetpo, komatne aphan jongjong kevoi pu kalilo. Seta Karbi Anglong arlo ke lapuson alam ke jokta ningjeje pinlang. Sixth Schedule arlo, tribal area arlo ke keche kebe konat mana aso atum ta dolong pu ke jokta ningje longle pinlang, neli karjulongle pinlang. Karjulong chenglo lake. Lasi lake lam aso kali lake, lam thepik lapen rat aphan kapamanghu thepik hangjanglo lake. Ahokpet ke akengphu patong ruisi rat aphan diya chehang nangji lake, lamso kali lake. Non kevangji ove kebi atum pilo mathapo ke. Karbi Anglong alongle ke itum apharman det kali tangho. Jokta dolong tangho pusi lake matharongpo. Seta non ta peklar thudetpo. Halaso India kachari aron along ingdeng 19 alongsi ketok dolo, inut India aso Bharat aso apok-etlo pulo tangte India Bharat angkang thethe bibi arpan pan arjonjon ke konat ma kedoji, konat ma kethakji, aning hang aning damlong pusi pulo. Seta haladak abang seta pu abang dolang, hala abang ave. Thanthedet. Pulo tangte pilo, alamthe kele abang ke pini ke men konkon a-ansi rat aphan pichophuilo. Hala than abang aning seta. Si haladak seta pu dolang. Nangli Bharat aso apok-etlo pulo tangte India adet angkang thethe bibi arpan pan arjonjon nahok damlong pusi pu. Setame inglong aso atum aphan keraikom ajoine nanglitum tribal area arlo kelut dam abang ke chiri nangji mane kekhang do, restriction mane kekhang do. Hala abang thanthedet. Tangte pini dak ke Karbi Anglong ke lake tribal area lo. Tribal area lo pulo tangte inglong aso atum kedo kethak athai lo. Pulo tangte dak abang ke aning hang aling kedo thak damlonglelo pusi dak ke klardak pen ketok dolo. Lasi lake lam aso kali pusi neli rat aphan than ingtunglo, lapen lapuson alam ke mo non aphi ke jokta lake ningjejedet nangji pusi choningridunlo.